Pret nou pwisans, pret nou lafors, me par Lespri Bondie dan nou. Bann montagn pe deplase, bann montagn pe deplase, bann montagn pe deplase, me par Lespri Bondie an nou. Pret nou pwisans, pret nou lafors, me par Lespri Bondie an nou. Pret nou pwisans, pret nou lafors, me par Lespri Bondie an nou. Bann blokaz ape kase, bann blokaz ape kase, bann blokaz ape kase, me par Lespri Bondie an nou. Bann blokaz ape kase, bann blokaz ape kase, bann blokaz ape kase, me par Lespri Bondie an nou. Pret nou pwisans, pret nou lafors, me par Lespri Bondie dan nou. Pret nou pwisans, pret nou lafors, me par Lespri Bondie an nou. Oh oui, Seigneur, car c'est par ta puissance qui agit en nous, Père Céleste, ki permet nou reisi amenn le bon konba, ki permet nou reisi al de progrès en progrès, ki permet nou reisi poz bann pa dan lavi. Se to prezans ki anim nou, ki rann nou for, Père Céleste. Ki to nom li beni. Par lafwa, nou pe marse lor tou bann move lespri. Par lafwa, nou Redanter finn fer nou vinn plis ki vinker. Par lafwa, nou pe marse lor tou bann move lespri. Par lafwa, nou Redanter finn fer nou vinn plis ki vinker. Pret nou pwisans, pret nou lafors, me par Lespri Bondie an nou. Pret nou pwisans, pret nou lafors, me par Lespri Bondie an nou. Pret nou pwisans, pret nou lafors, me par Lespri Bondie an nou. Pret nou pwisans, pret nou lafors, me par Lespri Bondie an nou. Me par Lespri Bondie an nou. Me par Lespri Bondie an nou. Oh oui, Père Céleste, mersi pou to Lespri Sin ki azir an nou. Mersi pou to Lespri Sin ki rann nou for. Kan vremem lakonsolasion ki nou bizin, li vinn dan to Lespri Sin. Lafors ki nou bizin, kouraz ki nou bizin, lasazes ki nou bizin, li vinn dan to Lespri Sin, Père Céleste. Mersi, Per. Mersi, nou donn twa laplas doner dan sa moman la, Per Selest. Kan nou pas lazourne, nou fer tou seki nou ena pou fer okour de lazourne. Me la, nou la pou twa. Sa moman la, li konsakre a twa. Ki tou bann dimoun ki konekte vremem, ki pe swiv vremem, mem an difere pe swiv vremem sa moman la, ki zot vizite par to prezans, ki zot vizite par lalimier. Lalimier, se Zezi Kris limem. Ki to Lespri, li fer bann perse dan bann lakaz, partou kot sa video la li pou zwe, partou kot sa live la li al touse, ki to Lespri al vizit sa bann lakaz la, lalimier al vizit sa bann personn la. Wi. Remplis-moi de ta sagesse. Seigneur, remplis-moi de ton Seigneur, remplis-moi de ton esprit. Seigneur, tu l'as promis dans ton saint livre. Nous savons la promesse est pour nous. Seigneur, nous réclamons cette promesse. Nous voulons ressentir ta présence. Alléluia, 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 Alléluia. Alléluia, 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 Alléluia. Seigneur, remplis-moi de ta sagesse. O Per Selest, Seigneur, remplis-moi san to sazes, nou pa pou kapav viv lor sa later la, Per. Seigneur, parski leteneb finn gagn partou. Pli enn dimoun li bandi, pli li beni dan sa lemond pouri la. Me si nou pena so sazes, si nou pena lasazes ki pou dominn lor leteneb, nou lavi li kondane, Per. Nou inplor vremem, nou inplor to manifestasion, Die de limier. Nou inplor to vizit vremem dan nou bann sinp vi. Kar par noumem nou nanye, par nou prop kapasite nou nanye, par nou nom de fami nou nanye, Per. Si nou kiksoz, se akoz Kris li fer nou gras et an nou. Nou bizin twa. Nou bizin to vizitasion. Nou bizin to vizitasion, Per Selest, pou nou lavi personel, pou nou fami, e pou ki nou kapav repann tou seki e bon atraver de nou dan lasosiete e partou. Nou bizin twa, Per. Si to priv nou de to prezans, nou lavi enn lavi fini. Si to tarde pou etann to lame beni lor nou, nou lavi vinn fini. Si to nek tarde pou to vinn anvlop nou dan to lamour, dan to sazes, nou lavi enn lavi fini. Kan nou bizin twa toultan. Nou bizin twa toultan. Dan nou travay, nou bizin twa. Dan nou koup, nou bizin twa. Dan nou fami, nou bizin twa. Dan nou rapor avek lezot, dan lasosiete, nou bizin twa. An tout soz, Per, si to lame li pa akonpagn nou, nou lavi enn lavi fini. Me avek imilite, nou devan twa, kar se pa par noumem, se pa par nou prop lafors, Per. Se to Lespri ki permet nou et kikenn. Be mersi, Segner Die. Mersi pou to vizitasion. Mersi pou to vizitasion, Per Selest, dan bann leker se swar. Mersi vremem pou to touse dabor dan momem mwa e dan tou seki pou tann, seki pou et di atraver de mwa. Mersi, Per. Kan nou ena lagaranti ki to avek nou, nou pa tousel, Per. Amen. Bonswar tou dimoun. Mo espere ki zot bien e mo tenir pou remersie tout personn. Tout personn ki fer lefor, ki donn de zot letan pou kapav swiv sa video la an live. E osi, mo remersie tout le personn ki pou ekoute par laswit, parski kouma nou kone, ena dimoun ki la pandan ki nou, nou lib, ena dimoun ki la aktielman, zot ena bann lot preokipasion, nou konpran totalman. Kar Die, li pa apel nou pou abandonn tou seki nou ena pou nou vinn zis ver li. Non, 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 non. Bizin ena enn balans an tout soz. Korek, lezami? E nou pou atak direkteman, nou pou al gete le mister ki ena deryer lefe de pouvwar regarde. Nou lizie, ena enn mister deryer nou lizie. Zot kone, Labib dir Die, li kree lekor de lom. E sak organn ki Bondie li met dan nou lekor, li ena enn bi. Sak organn ki le Die spiritiel li met dan nou lekor, li reprezant kelke soz de spiritiel. Nou tou nou kone ki, avek sa mem lizie, sa mem kapasite ki nou ena pou regard lesoz natirel la, ena enn lavi spiritiel. Nou tou nou konn sa. Kan se sa regar spiritiel la ki permet nou kone kan ena enn danze pe vinn lor nou fami, enn danze pe vinn abat lor nou, sa regar spiritiel la, li averti nou ki devan ena enn obstak devan. Donk, ki mo pe dir, tou soz ki lor nou lekor imin, Die linn kre li pou enn rezon. Tou soz ki Bondie linn kre, mem nou lame, li reprezant kelke soz de spiritiel. Mem nou zorey, li servi nou, wi, dan lemond natirel, me li osi ve dir kelke soz spiritielman. Me donk, si nou swiv le prinsip de Die, kar Die se lintelizans a so pirte. Donk, lintelizans a so pirte pa pou nek kre de glob la, pou zis kouma pou nou kapav gete, pou nou kapav, mo pa kone, mo fer lesoz natirel. Non, ena kelke soz de spiritiel, de profon deryer lefe de pouvwar regarde. Nou pou get regar, kifer Bondie inn met regar dan let imin, e nou pou analize mem, nou pou regard lekor de lom, kifer nou lizie, li lao la, lizie ti kapav ninport ki plas dan nou lekor, nou lizie ti kapav dan nou lame, me kifer Die li plas lizie? Lizie, savedir, dan tou bann sans ki nou ena, lizie, li plas nou lizie odesi de tou bann lezot sans ki vini apre. Nou pou get sa. Me la, pou ler, nou pou ouver nou Labib dan Efezien, le chapitre 1er. Efezien, le chapitre 1er. Mersi Segner, ki to ekler nou vremem se swar, Per. E to pou lir li dan to Labib, me mwa, mo dir li dan mo bann prop mo. Kan nou kone defwa, nou bann kreol, defwa, le franse ki Labib li dir, li enn franse ki defwa konplike, parski ena enn baryer ant langaz franse ek langaz kreol ki nou servi toulezour. Donk, mo pou lir li dan enn langaz ki mo koze toulezour, se kreol. Kan nou bizin aprann onor osi kiltir ki Die linn donn nou. Nou bizin aprann onor nou kreol. E donk, Efezien 1er 18, li dir ki Zezi Kris, li ekler lizie de nou leker. Pou lerla nou kapav kone ki pe atann nou kan nou reponn a so apel, e ki nou kone ki kalite rises de laglwar ki li, Lekris, li inn rezerve an eritaz pou nou ki veritableman krwar dan li. Lezie, nou pe koz lizie, linportans ki ena deryer nou lizie. E zot kone, nou pou fer kouma Kris se swar, nou pou servi lesoz natirel pou nou kapav mont dan enn lot palie, mont dan lesoz profon spiritielman. Nou tou nou kone ki let imin, so lekor li, li fonksionn enn fason. Donk, nou lekor li amenn nou, nou bizin tini lor nou de lipie pou nou kapav marse. Nou tou nou kone. Donk, bann premie eleman ki enn et imin li fer fas, kan tou et imin, mo pe koz biensir bann et imin ki ena full fonksion de tou nou lekor, kouma Die linn apel li pou ete. Biensir, ena bann andikap, et cetera, sa li enn lot ka. Me enn et imin normal, li rankontre, li fer fas de zafer ki tou et imin lor later li oblize fer fas. De zafer ki tou et imin lor later li oblize rankontre, li oblize fer lexperyans. Premie zafer, se later. Later, savedir lesol. Savedir, let imin, pou li kapav deplase, li bizin deplas lor seki nou apel lesol. Li oblize deplas, li oblize met, inplant so lipie lor sa kiksoz ki dir la, pou li kapav vwayaze. Tou et imin lor later ki bien, ki so lekor fonksionn normalman, li oblize, premie zafer, li rankontre lesol. Li bizin kapav marse, li kone ki apel lesol, li kone ki apel sa platform, ki li kapav later, ki li kapav fer ek disab, et cetera. Me li oblize konn sa platform ki Die inn permet li gras pou li kapav marse, li deplase dan lespas e letan. Sa korek. Deziem zafer ki tou et imin lor later oblize rankontre, tou et imin oblize omwin enn fwa dan zot lavi, inn lev lizie ver lesiel, inn trouv lao. Inn trouv sa gran firmaman kouler ble, sa gran plas kot pena okenn limit. Lezom, bandi kouma lezom bandi, zot kapav met bann kontrint lor later. Me okenn om pa kapav met enn kontrint dan lesie. Nou anvoy bann satelit, nou anvoy bann avion, me ni so satelit, ni so avion pa kapav pran an posesion lesiel. Lesiel li lib, lesiel li ouver. Donk, tou et imin bizin rankontre, premie soz, lesol. Definitivman. Parski mo pa kapav dir ki tou et imin, par exanp, ena bann plant ki nou plante a Rodrig, ki li zis pou lil Rodrig, enn dimoun dan enn lot pei pa pou rankontre li. Savedir, tou et imin, nou pa apele pou rankontre bann mem plant, bann mem lanatir, bann mem zanimo, me lesol, tou fis de lom, kot nou trouve, nou oblize rankontre lesol. Lesol, li ena enn sinbolism. Later, li ekivo a kelke soz de spiritiel. Kouma nou kone, nou lekor, li sorti de later. Donk, kouma nou kone, ena enn kiksoz ki boukou de fwa nou servi li, enn expresion, nou apel laser. Laser, se tou bann dezir ki ramenn mwa ver later. Tou bann dezir, mor larzan, mor kas, kapav vann fam e anfan pou kapav gagn larzan. Se enn dezir inkontrole ki fer brak mo regar zis lor lesoz teres, lesoz de later. E mo kapav pran ninport ki rezon, me le dezir sarnel, li trouv a enn nivo teres. Parski lekor li sorti dan later, lekor pou opoz a nou ziska nou lafin de nou lavi, li pou opoz a nou pou rod amenn nou ver later. Parski li sorti de later, Bondie inn form li de later, e li met enn konsians dan lekor la. Lekor li ena pou bi li, se li sort de later, li oblize retourn de later. Labib pou dir kouma la, rann Sezar seki apartenir a Sezar. Eski nou pa konn sa parol la? Me lekor imin, li fonksionn koumsa. Aster, pou tou et imin ki so regar li zis lor lesoz teres, so regar, nou pe koz lizie. Lizie, se sa mem, se sa kapasite ki mo kapav, mo gete, mo konsantre lor enn pwin. Tou et imin ki so regar fixe sur les choses de la terre, so regar fixe pourvi li zis gagn enn mari, pou li kapav gagn zanfan. Eski mo pe dir ki lemaryaz li pa bon? Non. Eski mo pe dir gagn zanfan li pa bon? Non. Me tou et imin ki fer pas avan tout soz bann dezir de laser, mor larzan, mor lareisit, lorgey, voulwar pler a tou lemond, tout se soz bannla, li trouv enn plas, li trouv dan lesol. E kouma nou kone, nou lizie, nou lizie li isi la. Savedir, la mo dan enn nivo normal, mo pe get fas a mwa, mo lizie, savedir li pe get dan lorizon. Me kan mo get aux choses de la terre, li koumadir ki mo vers mo lizie anba. Kan mo vers mo lizie anba, bannla, kan mo get anba, tou dimoun ki get anba, so lizie amenn li a vwar toutes les choses ki inferyer. Li trouv so vant, li trouv so lakwis, li trouv so lipie. Ki mo pe rod dir? Kan to regar li tourne lor laser. Laser, se pa zis al tray dimoun. Laser, se pa zis gard mari ou gard fam de nou prosin. Non, laser, se tout soz ki, olie ris nou ver Leper, amenn nou ver later. Later, se tou bann dezir, kouma nou tou nou tro kone mem. Nou enn bann et imin, nou enn bann adilt, nou kone ki nou pe koze. Donk, kan mo regar li fixe anba, mo trouv tou de mo mem. Mo trouv zis mwa. Kan mo get anba, mo trouv mo lipie, mo trouv mo lakwis, mo trouv mo vant, mo trouv tou seki konsern mwa. Mo regar li limite. Mo regar li limite kan mo get aux choses naturelles. Me, bann frer e ser, si mo regar li leve anler e ena enn mister dan le regar, kifer tou et imin ki regard anba, li oblize limit li o sol, li oblize limit li aux choses naturelles, li oblize limit li a limem, lamem lorgey vini, nou trouv nou, nou pli inportan ki tou dimoun. Kifer mo regar li fixe anba. Me zot pa poz zot enn kestion, kifer kan nou get lao, nou pa trouv nanye ki apartenir a nou, nou trouv zis lot. Nou trouv zis sa gran firmaman, lesiel, nou trouv labote, nou trouv lamour, nou trouv bann niaz, nou trouv tout bann soz. Selwi ki so regar li vir aux choses spirituelles, li pa gagn letan trouv li. Parski kan li get lao, pena okenn organn ki par lao mo pou gagn trouve. Mo lizie li brake zis lor seki lao, seki eleve. seki e bo, seki amenn labote, amenn tout soz. Donk, lizie imin kot Die linn met li, li ve dir kelke soz. Li reprezant kelke soz. Si nou ki la, bann frer e ser, tan ki nou regar li brake ver leba, nou pa pou zame benefisie tou le bann soz ki trouv dan lemond spiritiel. Labib li kler, Die li kler. Li dir kouma la, afeksionn zot, rod bann kiksoz ki trouv anwo. E answit, sa bann kiksoz ki trouv lor later la, to pou gagn tou fasil. Me let imin, non. Nou pa anvi lesoz pas koumsa. Nou anvi ena tou lesoz natirel, me nou abandonn lesoz ki pli eleve. Parski mo regar, kan mo regar li fixe ver lesoz natirel de later, li fixe lor momem, li limite a pe de soz. Me kan mo get dan, ler mo elev mo regar ver lesiel, ver bann niaz, pena okenn limit bannla. Pena okenn limit. Sela li ve dir kelke soz spiritielman. Nou pe pran le natirel pou nou mont dan le spiritiel. Nou regar li bizin brake lor seki et anwo, lor seki pli ot ki nou, lor lamour, lor labonte. Kifer lor bann legliz inn vinn rar pou pres lor lamour? Kifer lor bann legliz inn rar pou pres lor labonte? Me nou program se zis benediksion. Kifer? Nou derout nou de la vre konpreansion de Kris. Kris pa'nn mor pou to gagn enn takas, frer e ser. Sela li vinn apre. Gro takas vini apre. Me Kris pa'nn amenn enn lavi de mizer pou zis mo amenn enn lavi de, zis pou ki mo et anrisi. Ki anrisir Labib li pe koze? Eski anrisisman ler mo kont ena 300 000 roupi? Pa zis sa. Sa osi li form parti ladan. A vre dir, bann rises finansier, li form parti, wi, to ena drwa et ris finansierman. Li to drwa e enn obligasion. Si to pa ris, alez finansierman, ena bann kestion ki to bizin poz twa, ena bann konba dan ki to bizin rantre pou to kapav gagn leritaz ki Kris inn koz nou. Me Kris, telman Kris se lintelizans, telman Zezi Kris se lintelizans, se lamour, se bann bon santiman, bann resanti eleve, ki mo pa krwar ki Kris inn vinn sov mwa pou mo kontign amenn enn lavi teres, gagn takas, mo roul dan zis mo BMW, mo ena trwa kat bato, mo pa krwar ki Zezi Kris linn apel mwa, linn sov mwa e linn sov twa pou zis sa. Non, parski Zezi Kris pa pou kapav, nou tou nou kone ki par lavi ti'nn koulout nou e anter nou, nou regar ti'nn bese. Me kan nou rankontre Kris, Kris linn lev nou regar pou nou kapav trouv lamour, pou nou kapav gagn enn nouvel idantite. Nou tou nou konn sa. Me eski Kris li vini, li vinn raste mwa, li vinn lav mwa pou li gard mo latet verse sir tou seki natirel, lor mo bann problem, lor patron sesi, koleg sela, madam sesi, madam sela? Mo pa pe dir ki nou bizin abandonn tout lesoz de later, non. Me sers dabor seki eleve. Selwi ki so regar li plonze dan lesiel, li pli gran ki selwi so regar li zis brake lor so ti lekor, so ti lipie, lor ti later, lor kot li pe marse. Nou pe konpran bannla, lesoz natirel ki Die li fer. Die, se pou sa ki mo konvinki ki Die se lintelizans pir. Kouma enn et kapav mazine pou kre lesoz koumsa la, e sak soz ki kre, li ve dir kelke soz de pli gran? Zis nou Bondie kapav fer sa. Korek, lezami? E donk, vwala ki tan ki nou regar li tourn ver lesiel, li tourn ver seki et anwo, nou amenn enn lavi ki grandioz. Kan dimoun get twa, kapav trouv twa enn ti dimoun, me ofon de twa, to kone twa. To kone parski to resevwar bann vizitasion de bann anz. Si zame enn anz inn vinn vizit twa, mem dan to rev, pou revel twa kelke soz, to telman lwin de lalimier de Kris. Kar se son de soz ki obligatwarman arive. Defwa kan nou dan bann problem, nou leker pa pe resi tann Die. Nou tou nou pa kone, ena boukou parmi nou fer lexperyans, kan nou dormi, ena bann dimoun ki nou kone, mem defwa vinn ver nou dan nou rev, vinn dir nou, "E fer sesi, fer sela," e nou sorti dan nou problem. Se lavizitasion de bann anz. Selwi ki so regar li fixe lor later, li pa fer bann kalite rev koumsa. Selwi ki so regar fixe lor zis later, li pa fer bann rev revelasion kot Die vinn averti li enn problem pe menas so fami devan. Nou bizin lev nou regar ver lesiel, ver seki e gran, ver seki e bo, les frères et sœurs. E dan Ebre 12, le verset 1er à 2, mo pou touzour dir li isi. Mo'nn get latradiksion Martin, parski Martin, li latradiksion ki mo'nn trouve pli raprosan ek seki mwa mo'nn konstate Die li pe rod dir. Li dir kouma la, rejette, so deziem parti, rezet tou fardo. E rezet osi tou bann pese ki anvlop nou telman fasilman. Pourswiv lakours ki inn propoz nou. Avek nou regar, li koz regar, regar touzour lor Zezi Kris. Regar touzour lor Zezi Kris. Nou trouve ki pou let imin, li kapav regard a Kris, li bizin aret regard a so bann fardo. Li bizin aret regard a so bann pese. Pese ki ete pese? Pese se zis mo'nn tray mo frer Florian? Non, li sa, me li pa zis sa. Pese, li kelke soz de pli gran. Pese, savedir mo pa pe reysi rant dan leplan ki Die li apel mwa a et. Se sa le pese. Konpran bien kelke soz, les frères et sœurs. Nou pe koz le mister de Dieu ce soir. Konpran bien kelke soz. Labib dir nou, avan la fondasion du mond, Die li ti'nn fini kre nou. Kouma li fini kre nou? Die ti'nn fini pans nou an son lespri. Li ti'nn fini pans Timote pou la a sa moman la. Li ti'nn fini pans Florian. Li ti'nn fini pans sakenn ki vivan lor later, se akoz Die inn pans nou. Nou dakor? Donk, kan Die li'nn pans nou, Die, pou fason gete, le Père d'amour, kan li pans nou, li'nn pans nou le prodwi fini. Savedir li panse, e Timote kapav vinn tel grander, Timote kapav fer tel explwa, Timote kapav kontribie tel fason pou ed lasosiete arive. Mintnan, le pese. Le pese, se kan mwa, mo nesans, mo pran nesans, mo konsian, me mo pa reysi kol mwa avek lapanse ki le Per, li, li'nn panse, kan li'nn met mwa, kan li'nn kre mwa. Se sa le pese. Le pese, il faut ki nou lezom, nou arete pou pran Bondie pou enn inbesil, pou aret pran nou, pou aret pran nou bann frer, nou bann ser osi, pou enn bann inbesil. Le pese, se pa ke trayi. Le pese, se pa ke vole. Le pese, se kan nou rat le bi. Vedir Die li kre mwa avek enn lintansion, avek enn plan presi, me mwa kan mo ne, mo regar li brake lor tout soz ki son natirel, tout les choses de la terre, mo regar li vers anba, mo brake lor momem, mo pa port mo regar ver lapanse ki Die li'nn apel mwa a et. Le Kris inn vini pou vinn repar sa malpropte dan ki nou lezom, nou ti'nn antrenn nou. Li inportan ki nou regar li brake sir Zezi Kris. Brake sir Zezi Kris, se brake lor bann santiman nob. Ah, tou dimoun anvi ena minister de Zezi Kris. Personn pa anvi ena lamour de Kris. Personn pa anvi ena labonte de Kris, me tou dimoun anvi ena le minister de Kris. Kouma sa pou fer? Nou bizin koumans par le b.a.-ba de la parole de Dieu. Tou koumans par le b.a.-ba de la parole de Dieu. Regar tourne ver Kris. Ki e Kris? Kris se lamour. Kris se labonte. Kris se labote limem, lapirte. Parey kouma nou trouv enn fler dan so lekla, kan li gagn soley bien, li zoli, li eklatant, li reyone, li reyonan de vi, li prokir bann bonn oder. Parey sa fler la, Zezi Kris, li pa, mo pa dir Zezi enn fler, me so bote, so klarte, so parfin, li sanblab a pli meyer fler ki existe lor later. Tou lemond anvi ena le minister de Kris. Konbien dimoun nou kone, kapav noumem, anvi gagn enn takas? Program se zis gagn enn takas, me pa interese pou ena le santiman ki ti anim Kris. Me frer e ser, zour to gagn enn takas avek to bann santiman de bases, vedir bann santiman ki brake sir le swa, sir swa-mem, bann santiman ki brake sir les choses naturelles de ce monde, zour to gagn enn takas avek sa mantalite la, fer mwa kone, mo bril mo Labib e mo vinn servi sa Die ki to servi la. Parski se pa sa. Nous nous sommes trompés, les frères et sœurs. Labib dir nou, Die li fer Salomon vinn l'homme le plus riche de toute l'histoire de l'humanité. Akoz ler Die ti vinn vizit li, Die dir li kouma la, Salomon, demann mwa enn zafer, e ninport ki to demann mwa, mo pou donn twa. Salomon dir enn kiksoz ki, kan li dir sa, sela li rezwir le ker de Die. Li dir, Segner, mo bizin to sazes. Ki li pe dir? Segner, mo bizin le santiman siperyer ki anim to rwayom, mo bizin sa. Die li epri dan enn kontantman extraordiner ler Salomon dir sa. Li dir, Salomon, akoz to'nn demann mwa bann santiman ki anim mwa, bann santiman de bote, bann santiman damour, bann santiman de konesans, akoz to'nn demann mwa sa, mwa, le Die ki to bann papa inn servi, mo pou beni twa lor tou seki apel benediksion, to pou oblize kone. Kifer Salomon inn perse? Akoz Salomon ti anime ek bann, zisteman, li pa ti pe resi get ver leo. Donk, kan li rankontre Die, li dir, Die, lev mo lizie pou mo kapav get anwo. Le santiman nob, santiman damour, bann bon santiman ki ti an Kris. Lesiel aklame ler Salomon dir sa. E listwar dir nou, seki kontan lir, nou kapav lir, pandan le regn de Salomon, tou pep ki ti an dezakor avek Izrael, tou pep ki ti an dezakor lor le kontinan, tou inn tom an akor. Pa ti ena lager o moman de Salomon, le frer e ser. Al lir listwar. Bann istorien pou pli konn rakont sa ki mwa. O tan de Salomon, Salomon ti kone kwa fer pou li gagn lasinpati, pou li gagn lakamaradri de tou lemond. Kan Salomon mor, ki lager reinstale dan Izrael, ziska zordi lager ankor eklate. Ki mo pe dir zot, le frer e ser? Tourn nou regar ver seki e bo. Nou lapriyer, Segner, permet mwa zordi mo kapav resi dominn lor sa patron ki fatig mwa la. Segner, permet mwa zordi mo kapav gagn enn ta milion. Mo pa dir ki sela li mal, me to mem pa interese avek le santiman nob ki Salomon inn serse, to anvi gagn le sikse de Salomon. Zour to fer, to gagn sa sikse la, ankor enn fwa, ena enn parti, enn seksion mesaz lor lapaz, anvoy enn mesaz fer kone, mo bril Labib ki mo servi, mo abandonn le Die ki mo bann papa inn servi pou mo swiv to Die, parski li pa reel. Ena enn seminnman a fer. Koman selwi ki so regar li brake ver leba, li kapav anmemtan trouv le soz ki eleve, li kapav trouv bann niaz, li kapav et eklere par le soley? Koman li kapav fer sa? Li inposib. Donk, le soz natirel, li koresponn a bann zafer, a bann valer, bann kiksoz ki fer dan le spiritiel. Selwi ki so regar lev ver leo, li pa trouv nanye ki apartenir a li, li trouv zis leo. Toutes les choses belles, toutes les choses, les bonnes choses, lalimier, bann bon kiksoz ki relev nou. Me le frer e ser, li inportan aprann tir nou regar lor le soz danba. Eski mo'nn prese, mo'nn dir larzan pa bon? Non, larzan enn nesesite. Labib dir pou ki nou kapav viv lor later, larzan reponn a tou. Donk, pa mwa ki pou vinn reekrir Labib, seki Die limem li finn dir. Me, si mo regar li brake lor zis larzan, gagn larzan, larzan, gagn larzan, e mo atann lape interyer dan mwa, mo atann mo fwaye konsolide, mo atann, mo pa kone ki tou bann bonn soz, li pa pou fer koumsa, le frer e ser. Salomon, enn fraksion segonn, li'nn les li vinn intelizan, so listwar ankor mark boukou pep ziska zordi. Si mwa ek twa, nou les pandan enn fraksion segonn, nou dir, Segner, mo anvi aret get ver le soz ki son anba. Mo anvi arete get zis momem, mo pase, seki mo ete, mo anvi arete zis brak mo lizie lor mwa. Mo anvi mo lizie li lev ver seki e bo, seki e gran, seki e infini. Si nou priy koumsa, ou pou trouve kouma tout le soz ki to pe demande natirelman la, lerla Die li fer twa gras. Le problem, seki nou tro konsantre lor le soz inferyer. Tro konsantre lor sa problem fwaye la, mo frer. Koman problem la li pou rezoud? Dir mwa tomem twa, koman to lizie li brake, to trouv zis sa problem fwaye la? Dir mwa a ki moman ki Die li pou resi vinn rant dan sa problem fwaye la? Stratezi ki to bizin fer, se problem fwaye la, ale nou tou nou kone li'nn mir, problem fwaye la li'nn pi, li la. Tir to regar lor problem fwaye la, Segner, mo met mo regar lor twa. Ki mo anime de to lamour, de to bote, de tou seki to ete, mo anvi tous twa par mo Lespri, Segner. Zis to priye koumsa. Krwar mwa bien, Labib dir, nou anvirone par enn bann nie de temwin. Pandan ki mo pe koze la, li kapav sonn enn blasfem, me pandan ki mo pe koze la, ena bann anz ki pe debout la, ena bann lespri, mem de teneb, ki pe rod atake, pe rod fer ditor, etsetera, etsetera. Nou antoure par bann nie de temwin. Nou fek lir, anfin, dan dernie, dan Ebre 12, nou trouv li. li inportan ki nou regar li fixe ver seki est beau. Labote se ki? Se Kris. Lamour se ki? Lamour se Kris, se Kris. Si to lapriyer li plis tann, "Ah Segner, donn mwa otsoz ki pou fer plezir mo laser, ki pou fer plezir mo lorgey," be to enn et sarnel, to kapav pe pres pli zoli mesaz ki existe. Anba to lame kapav dimoun kanser geri, me to sarnel, kan to mor to al devan Kris, to dir, "Segner, be me vwasi, be atraver mwa, mo'nn geri boukou dimoun." Kris pou dir, "Mo pa konn twa, parski dan twa pena mwa." Kan li pe koz, "Dan twa pena mwa," ki li pe koze? Se bann santiman, bann lemosion, bann vibrasion spiritiel ki ti anim li, Lekris. Nou anvi et kom Kris, me nou pa anvi eme. Me le frer e ser, nou pe badinn avek nou lavenir. Nou pe zwe avek lavenir nou bann zanfan. Nou anvi zanfan la vinn minis, vinn enn komiser demin, ki Die li pran plezir ladan, parski Die bizin bann dirizan pou kontign roul lepei. Nou anvi sa, me nou pa anvi et anime par lamour. Nou pa anvi vremem pran enn moman les nou et touse par lalimier de Kris, par sa vibrasion de Kris la. Dayer, mo pe koze, mo santi sa prezans la, li la. Nou pa interese ena le resanti de Kris an nou, me nou lager, nou fight, nou lager ek tou dimoun. Nou touy tou dimoun, nou al livre tou dimoun kot sorsie pou kapav gagn inpe kas, e nou pe apel nou server Kris. Me le frer e ser, li inportan nou remet nou lor ray. Labib dir kouma nou lir dernie, li inportan ki lizie fixe lor Kris, nou amenn, nou fer sa bon lakours, sa bon karyer, sa bon lakours ki Kris inn apel nou pou nou mene ziska ki nou ariv dan le bon por. Kar nou bizin pa ignoran lor lefe, se ki ler pou ariv enn ler mo pou mor, mo pou pas a lot mond, se ki mo pou'nn ete isi, dan sa dimansion teres la, se samem ki mo pou kontign aksantie lot kote. Donk, lezanfan de Die, ki lezanfan de Die zis di dimans, mo fer twa kone, to pe al dane dan lanfer. Si mo enn anfan de Die zis di dimans, mo pe al dane dan lanfer, parski nil pa pou vinn tronp Die. Il fo ki nou lavi la, nou amenn enn lavi de pirte. E lapirte, li pa vinn dan sa laser ki mo ti ni la, le frer e ser. Lapirte, li an lespri. Mo lespri konekte avek lespri de pirte, ek lalimier de Kris. Nou pe konpran, le frer e ser? Labib dir kouma la, nous sommes des saints. Eski to laser, to laviann sin li? Ale, mwa, mo pe koze la. Eski mo laser, li sin? Non. Premie dimoun mo pou dir momem, non, mo pa sin dan laser. Mo pa sin dan mo bann resanti de lam, me dan lespri, mo sin. Parski dayer, kan nou dan ninport ki bann problem, di moman ki nou retir nou enn moman ek Die, nou reflesir sur les choses de Dieu, enn lape instale dan nou. Kot lape la trouve? An lespri, li desann dan nou lespri dabor, li koul dan nou lam e li exerse par lekor fizik kot nou ete. Cherche ce qui est en haut. Lezom ena de swa oblize fer tout au long de nou lavi. Se swa regard ver les choses, le sol, les choses limitées, les choses de la terre, regard a noumem ki apel lorgey, swa di an pasan, swa deziem swa, se regard ver le haut. Ver le haut ki ete, li reprezant Die, li reprezant le Christ. Le Christ, premie kiksoz ki definir le Christ, se lamour. Deziem kiksoz ki definir le Christ, se lasazes. Trwaziem kiksoz ki definir le Christ, so lavi nou pe koze, se être dans la vérité, la vraie vérité. Nou pa dezir anime de ni enn sa trwa kalite la, me nou dezir ena, nou dezir vinn miltimiliarder. Frer, nou dan bann dezilizion, nou repran nou, le frer e ser. Kan lamour di Per, tou seki mo pou kapav dekrir twa ek mo parol imenn, li feb konpare a la vre amour di Per. So resanti li enn lot. To kapav dan ninport ki tanpet to ete, e mo pe koz twa par experyans. To retir twa enn moman ek Die, to koz avek to papa, to loue sa papa la, enn lape pa kone kot sorti, instale an twa. Kifer? Akoz to regar li brake lor seki est en haut. Seli ki get lao, li bliye seki antour li, bann limitasion ki antour li. Les frères, mes frères et sœurs, nou tourn nou regar vers ce qui est beau, vers ce qui est vrai, vers ce qui est sage, vers ce qui est amour, Jésus-Christ limem. Le Christ, se pa zis sa Nazareyen ki ti marse 2022 an de sela la. Nou tronp nou an sela. Le Christ, se tout le prinsip de la, bann prinsip de la kreasion ki ti inkarne dan sa zom la. Se sa ki nou bizin rode. Si nou pe get Lekris akoz li enn Zwif, li ne dan Nazaret, si nou pe get zis sa, nou tronp nou lourdman. Lekris, se pa le Nazaréen. Se pa zis sa laser ki ti marse pandan 33 an la. Lekris, se lapwisans, se lintelizans infini ki ti dan sa zom la, ti sa zom la e ti pe manifeste atraver sa zom la. Donk, kan nou dir nou loue Kris, nou pa pe loue zis sa laviann ki ti kontenir Kris la, nou pe loue tout enn personalite, nou pe loue tout enn mond de soz. Be, le mystère de la vue. E mo ti pou kontan ki nou tou, tan ki nou pe gagn lokazion, nou aprann medit lor le mystère de la vue. Kar ena ankor bann mister, ena le mystère de l'entendement, ena le mystère de la respiration, et cetera. Me nou pa pou rant dan le deba, parski li long, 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 long. Nou aret zis avek le mystère de la vue. Seki mo gete, se samem mo ete. Mo get ver later, mo sarnel. Mo get ver lesie, mo spiritiel. Korek, le frer e ser? Be, dan sa moman de louanz la, mo demann twa, les to leker et konekte avek sa moman la. Les twa et vizite par Christ, et vizite par la lumière de Christ. Kan Kris, li tous kelkenn, premie zafer ki manifeste, pardon, se lalimier. Deziem zafer ki manifeste, se lasaler. Se sa ki nou dir Bondie enn dife devoran. Se deziem faz de la manifestation de Christ. Trwaziem zafer ki manifeste kan Kris li tous kikenn, se seki ti mor dan to lavi, li repran nesans, li oblize reviv. Ce sont des principes divins. Lalimier, lasaler, nou vinn kouma enn bann dife devoran. E trwaziemman, lavi dekoule. Lavi se lamem, kot to, la to pou demann larzan pou to kapav amenn enn lavi alez, et cetera. Me sa, li vinn apre, le frer e ser. Dabor, se lalimier de Christ an mwa. Lalimier de Christ pou mwa, mo transforme avan, e lalimier de Christ par mwa, pou mo kapav kontribie a lasosiete, kontribie a tou seki pli gran ki nou, a sa mond ki pe al ver laperdision. Kar lemond pou kontign al ver laperdision. Pou ariv enn moman done, kot lezom, nou lavi li pa pou apartenir a nou. Nou lavi pou apartenir a bann lot personn ki mo pa pou dir li la, li pou fer polemik. Me si nou pa les nou et dan lalimier, nou osi nou pou et pieze, nou osi. Nou osi nou pou et talone, nou osi nou pou et anglouti. Kan vremem sa vag di nouvel ord mondial, li pou instale. Dayer, li deza koumanse. Si nou pa elev nou ver Lespri, nou pou limite dan les choses charnelles de la vie. Seigneur, tous vremem sak personn ki konekte a set otel se swar. Ki tou bann personn la, tou sa bann dimoun la, Per, kan to Lespri li infini, ki to Lespri de limier, li ale, li al vizit sa bann personn la, enn par enn, sakenn vizit zot, ki lalimier li kominike a linstan mem, ki lalimier de Christ lokaliz, lokaliz, lokaliz sak personn ki konekte a set otel, mem bann dimoun ki pou gete par laswit, ki lalimier de Christ lokaliz lavi sa bann dimoun la, pou manifeste a sa bann dimoun la, pou konekte, afin ke tou seki ete teneb dan sa bann dimoun la vinn limier. Kar la ou e lalimier, le teneb pa kapav kontign persiste. La ou e lalimier, lezespri mesan oblize kile. Me ki to Lespri de limier, li pran plas. Ki to Lespri de limier, li instale. Ki to Lespri de limier, li anvironn nou. Per Selest, oh, vremem mo demann twa avek imilite, kar se pa mwa lom ki pou dikte twa kouma et Die. Me inbleman, mo demann twa, permet ki Lespri ki a ete anvwaye ranpli nou, satir nou, ranpli nou, ranpli nou totalman. Kar to Lespri Sin, se to klima. To pa donn nanye si to klima pa'nn etabli avan. Ena bann plant ki zot pa kapav donn bann frwi tank lete pa arive. Me parey, tou le bann soz ki nou pe demande, Per, li trouv dan to klima, dan to prezans, dan Lespri Sin. Per Selest, ki Sintespri li kominike a plizier leker se swar. Ki sa Lespri la, li vizit tou bann leker se swar, tou bann leker lokalize, lokalize e vizite, Per Selest. Ki le teneb ki ti'nn pran plas dan nou lam, dan nou lekor, dan nou ora, dan nou latmosfer, dan nou lakaz, Sa bann teneb la, zot brile par dife devoran ki eta limier. Oh, lasazes, lafwa, si li groser enn lagrin moutard, li kapav deplas enn montagn. Limaz li pwisan, Per. Vedir, nou kapav, nou lavi la aktielman, Per Tresin, li kapav enn lavi ki pa tro sa korek la. Kan lezom gete, nou lavi li bankal, ok? Me si dan nou, Per, to limier li dan nou, sa peti limier ki dan nou la, li vink ninport ki grander teneb ki existe. Lagrin moutard la, li dominn, li detrir, li inpoz a sa gran montagn la. Ki to lalimier dan nou, li kapav et kouma sa lagrin moutard la. Ki vremem lalimier ki dan nou, li teras sa bann montagn de destriksion, bann montagn de dezolasion, bann montagn de, pe inport, bann problem, bann maladi ki pe apiy lor nou la, Per Seles. Au nom de Jésus-Christ, dans le principe de la lumière de Christ, qu'il en soit ainsi, Père. Frères et sœurs, nou pou terminn la mem, me reste dan larefleksion, lor brak to regar ver seki e lao. Swa kouma Salomon, mem David pa'nn resi mont dan sa dimansion Salomon la, parski Salomon inn demann lesoz d'an o, bann santiman, bann vibrasion, bann lenerzi d'an o. E kan li demann sa, Labib dir, si nou konpran Labib, bann anz danse, Die li kontan depi lor so tronn, li tresayi de zwa, li kontan. E Salomon resevwar tout soz de later. Be, kifer nou pa les nou vinn intelizan, nou brak nou regar lor seki e lao, lor seki e gran? Nou pou al delavan, frères et sœurs, me reste beni, nou kapav terminn isi. Amen.